Нолъ макьилъ вихьана кьалда лъукъ-лъукъун. Кьурда квер чӀван унев бида вецӀцӀун дун. Кьуруги батӀалъун цеве унаго, цо лъарал рагӀалда гӀодов кколеб дун. Лъар чвахулеб буго чабхил кӀкӀалахъан, лъим кӀанцӀулеб буго гамчӀазда тӀасан. ТӀарамагъадисеб къвал балеб буго къо лъикӀилан дица согӀаб ракьалда. Дида лъалеб гьечӀо лъил ракь гьабали, рагӀуларо цо сас сверухълъиялда, гӀицӀго борхалъуда цӀумал ахӀтӀола, гӀицӀго гъварилъуда чундул угьдула. Гьедин холев вуго. Хадув гӀодизе я гӀагарлъи гуро, я гьудул гуро, берал къанщулелъул тӀаде къулизе я йокьулей гьечӀо, я чӀужу гьечӀо. Гьеле, гьеб мехалда борхалъудасан нухлулазул гьаракь рагӀана дида. Гьез бицунеб буго ах-хур, хералъул, исана букӀине магӀишаталъул, кьерхен роцӀцӀеналъул, боцӀи-панзалъул, Буданов ХӀасанил сихӀирлъиялъул. Гьел кӀалъалел руго нилъер гӀадатаб, гӀагараб, бацӀцӀадаб магӀарул мацӀалъ. Дир магӀу бачӀана бадиса къватӀиб. Къана данде цаби, вахъана тӀаде. Аваразул калам, гьелъул камиллъи, кинабго черхалда сахлъана ругънал. Лъаларо, МухӀаммад, цогиязул иш, амма дица дирго рахъалъ абила: метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъатго жанир ракӀ кьватӀун. Щай дие къваригӀун бугеб Дагъистан, дир гьаракь бахъани дир лъималахъа? Щай дие магӀаруллъи, магӀарул чагӀаз чияр мацӀ бицунеб жидерго гъасда? Щай дие гьал мугӀрул, гӀурул рагӀалда гӀагараб магӀарул кечӀ рагӀичӀони? Камилаб гьаракьалъ нилъер кьерилаз кьурул рагӀалда чӀун гьеб ахӀулеб куц. Дун гьитӀинаб пикру кӀодо гьабизе кӀудияб рокӀнисан кӀалъалев гуро ва пачалихъазул ассамблеялде авар мацӀалъе бакӀ гьарулев гуро. Ва амма улкаялъ кьурабалъ рарал мактабазда гьеб мацӀ малъизе ккела. Гьеб рекъараб буго нилъер халкъалда черхалда борчараб рачел киниги. Гьеб мацӀалъ панаяб кечӀ ахӀулаго киниги гьуллакги кӀикӀана нилъее. Гьеб мацӀалъ сапаралъ унеб мехалда нух битӀагийинан абуна улбуз. Гьанже нухалги тун рокъоре щведал, щиб, цойги мацӀалъищ нилъ гаргадилел? Гьедин батани, дун магӀарулазе бищун ахирисев поэтищ кколев? МахӀмудил пасихӀлъи, гьесул хӀасратлъи, бидулъ къаламги ччун гьарурал кучӀдул, дида гьел магӀарул мацӀалъ киниги, киданиги тӀокӀал ричӀчӀизе гьечӀо. Бокьула, МухӀаммад, дие гьаб дуниял, дуниялалда бищун гьаб нилъер улка. Дица кӀвараб куцалъ, кинабго ракӀалъ кучӀдулъ гьеб ахӀана, жеги ахӀила. Ва амма батӀаго цоги рокьиялъ бокьула гӀураб ракь, магӀарул тӀалъи. Лъаларо, кибехун дун хвелевали, амма хоб бокьила гьаниб букӀин. Щиб лъалеб, хабада цересан унел цо-цо нухлулаца дир хӀисаб гьабун, гьав нилъер ХӀамзатил Расул вугилан хӀасратаб магӀарул мацӀалъ абилеб.